Tõnd tagsda yãmb pʋʋsmã y woto tɩ ne Wẽnde tɩ wʋsg sẽn nong ka sãrga yaa sẽn ka kugã kibe wakat BF1 dũn kãngã nan daara kibe wa zuraado a na n yɛ woto tone. Lɛɛbdbã yɩ rũn kãngã nan daara waoogd kaane n na n wilg b sũ-ba-noanga b zagsda koeese n taas tẽngã taoor soab tɩ bãmb pa sõm n tʋlla tɩ ministr ninga sẽn gesa leebga yelle, ministr Aruna Kabore, b lebg n le tall nin-kãngã ne soaba n leb n wa wala commerce zĩig n yet na n wa talla taab n kẽng namrɛka soolmã wã n tɩ wilg yãmba tɩ beeneme président Trump bãmb poor n pʋgd sãb tãs-biisã yiime n na n kẽng namrɛka soolmã wã bas yɛrla sũ-yãag roogo b sẽn boond tɩ Capitol n tɩ maan zũnd beene n na yel n wilg b sũ-pa-noanga dɩl wakat kãngã ne wʋsg sʋkda b meng n getẽ yaa bõe sɩbgre la b na n tõog n taas président Donald Trump namrɛka soolmã wã beene. Tõnd kibe wã zurã na n yɩ woto ka le kaa ned na n wa tɩ taasã yãmba menem sẽn yɩɩd woto. Bɩ d yelme pʋʋsmã tɩ sʋʋsã n pa wãaga wʋʋga ka wãagd neda na n sɩnga wogdg na tẽn-ka ne wilg yãmb tɩ commerce rãmbã yii rũn-kãngã ne daara n na n zɛgs koees n wilge tɩ bãmb pa le rata n wʋm ministr Aruna Kabore kibare sẽn kẽeda ne wala commerce ministère zug ye. B wilgda koɛ-koɛ tɩ sã n yaa ne nin-kãngã ne soaba monsieur Aruna Kabore b yɩ sababo tɩ tõnd zamaana arzɛk tõoge n paam wala pãn-komsgo. B wilgda koɛ-koɛɛga tɩ bãmb sẽn zɛgsd koeesã wotone wã b tʋllame tɩ b koɛɛgã président Roch Marc Christian Kabore kelg bãmb neere la b ra wa tall nin-kãngã ne soaba n wa tɩ luis wala ministère taoore t'a tõeme wa ne zũnr buud toor-toore. B wilgame tɩ sã n yaa ne monsieur Aruna Kabore ka gɩdge tɩ b kẽng zĩig to ye bãmb pa le rata n wʋm neda kibare ministère du commerce taoore na n bab saab kẽndbã taoor soaba tɩ b yeelame tɩ ba gẽ soaba n gãta baa zug tɩ b sõnga ne pãbre tɩ b kõt vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Mam yʋʋra yaa Musa Yel-Buudo. Wala rũndã tõnd tigsga kaan wã yaa sẽn dat n wilg tẽngã taoor soaba tɩ tõnd dat n na n kos-b lame bala premier ministre yãkame la ministre dãmbã nan ka yãk ye la tõnd yaa commerçant rãmba yaa ka yɩ kũnde rãmba tõnd dat n na n kos-b lame bala sẽn looge tõnd talla ministri n ka tõog n malg tõnd zu-loeese ye. Tõnd gomame hal tɩ wa rat n lebg zu-loeese la sẽn na yɩl tɩ tẽngã gãan baa yĩnga tõnd sakame n basa t'a tʋm n tãag tɛka la masã wã sẽn na ka yãka tõnd datame tɩ président du Faso kelg tõndo. Tõnd ka yeta Arun ka tɩ n yɩ ministre ye, tõnd ka tɩ yeta ka tɩ n yɩ wala bõnd ye ambassadeur ye. Tõnd ministère ninga n geta commerce yella tõnd ka rata le ye. Tõnd datame tɩ bas tõnd ministre du commerce n boa neda n yaa kelgda n boa neda n yaa ned n dat commerce kẽng taoore n ninga taoore bala bãmb sã n yãka Aruna Kabore lebg n ninge tõnd tʋʋmdã taoore a ka zemse. Tõnd n pĩnd n togsd wã yaa sẽn na yɩlẽ tɩ tẽngã gãan baane y mim tɩ tẽngã ra bee zugndg pʋga yaa rẽ n kɩ tɩ tãag rũndã meng tɩ tõnd ka yi n wilg tɩ d sũ-pa noang ne ministr Aruna Kabora bala m mengã mii maam sõma m da tol n yika sʋk n na meng n yet m na maana pétition tɩ b yãka hal t'a tol n wa ne zãndarem dãmbã biro wã meng tɩ b wa bao n veesg buud toor-toore. Donc la yẽ fãa loogame maa wã sãn siga tõnd kotame tɩ a kẽng tɩ vʋʋs ne laafɩ ou bien b ninga zĩig ninga yẽ me sẽn da paam n vɩɩm ne laafɩ b sã n le lebg n ninga t'a lebg wa mem zĩigẽ wã yaa ninga sẽn wa n tara ministère yaa ne ninga sẽn ninga wã n bao bala tõnd ka neb sẽn n bõsd ye. Tõnd vota d président ned yam loeego tõnd datame t'a tʋm tõnd data b ra forse n dɩk ned n ning ned n ka tõe n malg tõnd yelle ye. Donc rẽ wã tõnd kotame tɩ naabã kelg tõndo b kelg tõndo n dɩk tõnd zu-loeesa n boa neda n ning ministère du commerce wã a Aruna tɩ ninga Arun zĩiga to tõnd ka kɩɩse la tõnd ministre du commerce tõnd teega beene n tɩ tõnd ka rat ned sẽn na n deem ne tõnd tʋʋmda ye. Yaa bõe la Aruna tʋm tɩ yɩ pa noom yãmba kẽe ne commerce wɛɛngã? Bala commerce wɛɛngã tõnd yikame n yãbe n wilg tɩ commerce segd welga a tãabo pipi yãmb mim tɩ secteur informel la commerce bõonega bãmb me segd n tar la bãmb me sẽn tõe n tʋm n taas zĩig ninga. Demi grossiste rãmba, bãmb me segd n beeme tɩ bãmb sãn de en gros rãmbã zĩig bɩ bãmb me koosd ne demi grossiste rãmba, tɩ demi grossiste rãmbã me koosd ne détaillant rãmba. La a rũnd zĩnda ministère wa geg tɩ sɛ t'a ka maneg yel-kãng ye. Donc rũndã tõnd commerce yɛla me ka tõe n sod sɛ ye. Donc rẽ wã yaa exemple a yembr tõnd na n wilg yãmb bala. Donc tõnd n data bala, naabã sã n ges n mi tõnd sẽn data bõmb maan sugri la b ra ning nin-kãngã a zĩigẽ wã ye. Bẽnsã tʋʋm noor b sẽn boond tɩ Onatel SA wã tẽemã yʋʋre n lebg Moov Afrika tẽeda taab tɩ sã n yaa ne Onatel SA yaa tʋʋm noore sẽn be tẽms sõor na ta bãmb piiga la yembre afrikaanɛ tẽeda taab me tɩ leb n yaa neb sõor sẽn tõe n ta wala million 60 afrikaanɛ n tʋmda ne nin-kẽesã ne dãmbã. Dɩl tẽongã tẽmame Onatel SA yẽ lebga zaam saaga rũnnã b sõma masã n bool b koɛy-koɛy tɩ Moov Afrika d na n bab sab tʋm-tʋmdã yembr tɩ b tɩ kõ tõnd vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Mam yʋʋra yaa Anise Compaoré, mam yaa chef de département vente tõnd n get koosga yelle Move Africa pʋgẽ. Tõnd yʋʋra lebga Move Africa. Move Africa yaa tõnd produit rãmbã na n koosa Move Africa yʋʋr masã tɩ ne rag yaa Onatel le. La Onatel yaa groupe Maroc Telecom n so. La groupe Maroc Telecom b rag n da tẽms télécommunication sẽn be wa na ta piiga yembre. La bãmb yeelame tɩ yaa sõama tɩ b fãa lagem taaba leb yʋʋra yembre, tɩ yãmb sãn kẽng Côte d'Ivoire, yãmb sãn kẽng Benin bɩ Togo, yãmb sãn kẽng Mauritanie, n kẽng Mali, n kẽng Gabon la Tchad la Centrafrique, yãmb na yãkame tɩ lebga yʋʋra yembre Move Africa. Na n kɩtame tɩ tõnd client mã fãa sẽn be tẽn bãmb pʋgẽ wã tõoge n paam réseau yɛnga n tõog n tʋm ne tɩ tʋʋmã lebg faa-faaga la leb n naana nana. Yãmb mi tɩ bũmb sã n leb yʋ-yɛnga tɩ d wʋsg lebgda naana nana. La dee tɩ tõnd sãn be Burkina kaane n kẽng Côte d'Ivoire, yãmb mime tɩ Burkina réseau sẽn yaa Move Africa wã bee Côte d'Ivoire. Donc yãmb sãn kẽng ne yãmb pusa beene, yãmb tõe n utilisa Burkina pusa beene tɩ tʋʋmdã leb faa-faaga. Wala sãn gom ne mobile money wã me ligda tʋʋmdã wɛɛngẽ wã, yãmb tõe n dĩnda Burkina ka envoyer ligd Côte d'Ivoire wala envoyer Togo wala envoyer Benin tɩ ka leb n yaa problème ye. Yẽme ligdã client mã lebga wʋsgo réseau yɛng pʋgẽ la n kɩ tɩ ligdã tõe n booge wala tʋʋmdã lebg naana nana ne client nins fãa sẽn togd b sora n kẽnd tẽmsã taaba. Na n tɩ mikame tɩ Move Africa bee beene wala sẽn be Burkina kaanẽ wã. La sãn le yib tẽmsã taa n wat Burkina ka me b le tõe n wa utilisa pusi rãmbã beene wã tɩ n yaa tɩ n taag na wa utilise kaane tɩ tʋʋmdã naana nana. Tõnd signature la yetame: "Un monde nouveau vous appelle." Ona Move Africa na n tʋmame tɩ sã n réseau wã kẽng taoor n paase, sã n leb yaa internet me, tõnd leb n yaa taoor soab Burkina Faso kaane. Tõnd la tʋmame tɩ tʋm kãn kẽng taoor n paase. La client mã sẽn maan souscription rãmbã internetã kãn me na n lebga faa-faaga na yɩl n tɩ tʋmdã kẽng taoor Burkina Faso kaane la tẽmsã taabã me. Aywa, dɩl masã lebga tʋʋm noor ninga sẽn geta tõnd kadensã na tõog n paam yidgr tɩ boond koɛ-koɛ tɩ Fonds permanent pour le développement des collectivités territoriales. Tẽeg yã tɩ tʋʋm kãngã ne taoorã 2019 yʋʋmde, monsieur Bruno Dipama n lʋ wala tʋʋm kãng taoore. Dɩl neda sẽn lʋ tʋʋmdã taoor wotone wã, b yɩ sababu tɩ tʋʋmdã na n tõog n vʋge n tar pãnga tɩ kadens wʋsgo tẽ n zoe n kõ wala kasetã. Dɩl Fonds permanent pour le développement des collectivités territoriales la, bãmb me na n teema yʋʋre n lebg Agence nationale des collectivités territoriales le. Dɩl wilgda koɛ-koɛ tɩ tẽongã sẽn teem wotone wã, tʋʋmdã me na n leb n teemame, tʋʋm noorã me pãng na n leb n paasame. Wilgda koɛ-koɛ tɩ masã b tõeme n pemsd wala ligdi tɩ wala commune dãmbã tõe n pabg n tʋme, b tõeme n leb n lʋɩ taoor me n yɩ wala garantie buudu tɩ commune dãmbã tõe n paam wala ligdi wala sõngr buud toor-toore. B leb n tõeme n le paas sõngre b sẽn boond tɩ subvention rãmba wotone fãa gilli sẽn na yɩl n tɩ commune dãmbã tõoge n yidgi nin-buiidã na tõoge vɩɩmã na tõoge n yols yĩnga. D na n babsa monsieur Bruno Dipama tɩ b tɩ kõ tõnd vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Conseil de ministre yãka noore tɩ tõnd tʋʋm noorã sẽn yaa Fonds permanent pour le développement des collectivités territoriales la, a na n lebg Agence nationale d'appui au développement des collectivités territoriales, ADCT. N dat n wilg tɩ tʋʋm noor kãngã a ne fonds permanent welgr sẽn be be. Yaa tɩ yẽ na n yãaga kadsa ne bãngr wɛɛngẽ, la a le tõog n yãaga kadsa n kõ tɩ b sama la a sõngba tɩ paam sama. Yaa rẽ la welgra menga. La a sãn pa rẽ, ket yaa mem tʋʋmda bala, ket yaa kadsa yãara. La yiib ki be tõnd dard n pʋɩ ne yãmba, yaa tɩ sãn yaa ne dezãmbrã kiuurã sẽn 14 lʋʋga, a yɩ yʋʋmã yiibu tõnd sẽn zĩnd tʋʋm noor ning boond Fonds permanent pour le développement des collectivités territoriales la waa taoor soaba. Donc tõnd sõsa ne kiba kɩtbã n na n wilgi tõnd sẽn wa wã maoon ninsb sẽn da be tõnd taoore, tõnd me n tõog maoon lubi la sẽn kete tɩ na n maane sã n yaa ne kiis sẽn wate. Fonds permanent wã yaa yʋʋm 14 sẽn be kadsa yãagr pʋga, la baa ninsaal vɩɩm pʋga sãn wa yõsg yʋʋm piig wotone mengã, yaa tɩlɛ tɩ yãmb yaa sẽn gese yãmb na kẽndrã yaa wãn wãnto yãmb tʋʋmã bõe la yãmb segd n maane n na yɩl n ta paam pãng n yɩɩda. Yaa rẽ kɩ tɩ tõnd me maan tʋʋm kãngã la b wa n gesame tɩ Fonds permanent wã tʋʋmã yaa sõma, a yãagr kadsa yaa sõma, la kadsa taa zĩig tɩ yãagrã segd yɩ wa sẽn maan pĩnã. La yẽ soaba b gesame tɩ Fonds permanent wã a sã n na n kell n pa wa sẽn dag n be to-to wã yʋʋm 14 sẽn loog wã n tãag woto wã, a ka tõog n tʋm tʋʋm bãmb ye. Yaa rẽ n kɩ tɩ b yeel tɩ sãn yaa woto, b na n yalga a tʋʋmdã n paasa tʋʋma taaba la b sõng t'a paam ligd sẽn yɩɩd pĩnda na n tõog n yãag kãdensa na yɩl n tɩ Burkina bɛ sẽn wa n be zĩig ning fãa, a tõog n paam koom n yũ, a tõog tɩ logd yɩ bɩ a zak sɛɛta a tɩpa menga, a tõog tɩ karen-dot bɩ zak sɛɛga t'a tõog talla kamb n kẽngẽ. Tɩ mim tɩ Fonds permanent tʋʋmda yaa woto, yaa yãag kãdensa sã n yaa ne logd yɩ meebo, sã n yaa ne karen-dot meebo, sã n yaa ne buls tuubu. La tʋʋm noor ning sẽn boond tɩ ADCT wã n na n wa ledg Fonds permanent wã zĩiga, yẽ na n ne tʋma tʋʋm bãmba tɩ tʋʋmdã meng ra sãn yɩɩd sẽn loogã. Awa bɩ wẽnna kõ pãng tɩ masã na n tala tab n kẽng namerka sol wã n tɩ lem tɩ namerka solmẽ wã zĩig ninga b sẽn boond tɩ Capitole beename yaa namerka solmẽ wã bas yɛrra sũ-yãaga zĩ-kãngã wala yãmb sẽn get wotone wã koglg sɩd-sɩd n be beene la bãnd n dɩ fãa gilli monsieur Donald Trump poorẽ dãmbã b kẽngame wala yãmb sẽn get wotone wã n tɩ maan zũnglug beene. Zũnglugã yaa sababo tɩ neb sõorna t'a nebã naase na n maan wala kɛɛlem dɩl tẽeda taaba tɩ zũnglugr kãngã na nin-buidã sẽn yi woto tõnd n tɩgẽ n dʋʋd woto bũmb pɔgɔ tɩ yãmb get wotone wã a yaa sabab tɩ b na n tõog n gãlg wala tɩ n gubr beene b sẽn boond tɩ couvre-feu wã. Dɩl wakat kãngã ne wʋsg t'a sokda b meng n getẽ tʋʋm kãngã sẽn tʋm Amerik soolmẽ wã Capitole la zũnrã sẽn tõog n tɩ maan beene tɩ yaa ned a yembr poorẽ pʋgr sẽn tɩ yɩ sabab tɩ tʋʋm kãngã n tʋma yaa bɩ sɩbgre la b na n dɩk n tõoge n taas président Donald Trump. Tẽeda yãmba tɩ wakatg ninga zũnglug kãng sẽn wa maanẽ wã tɩ t'a Joe Biden yĩn-kãngã ne soaba b kõ vẽenem tɩ yẽnda n na n yɩ namerka soolmẽ naaba vɔta loogr poore. Kala na n yɛls d gota wẽn tɩ Wẽnnaam gãlgd zamaana bãane, Wẽnna kɩtdme t'a b tiiri.